Halo teman-teman, ketemu lagi dengan keluarganya si Minten atau pasukan gotong royong ini. Masih batuk. Kondisinya si Minti masih batuk, masih belum sembuh dari sakit batuknya teman-teman. Sampai berapa hari kemarin saya nggak bisa upload video, 4 hari kalau nggak 5 harian. Karena kondisinya si Minti 3 hari belakangan ini cukup parah sampai kesulitan teman-teman. Makan pun nafsunya itu berkurang dan tidur pun seperti kurang nyenyak gitu. Dan ini di sebelahnya ada si Mintol yang selalu menemani kakaknya. Dan alhamdulillah si Mintol nggak ketularan batuk meskipun tiap hari itu akur sama si Minti. Tuh disamperin sama si Minti. Nah ini si Mintol meskipun kucing dekil, bandel, suka usil, tetapi kalau kakaknya lagi sakit dielus-elus teman-teman. Tuh meskipun perhatian tuh batuknya si Minti sampai seperti itu. Tetapi yang parah 3 hari kemarin itu sampai saya beliin obat tetes apa namanya ya, flucat atau apa itu, flucat sama obat demam 2 jenis saya beliin. Dan sekarang agak mendingan, mungkin masih ada sisa-sisanya gitu di lehernya itu, riaknya gitu. Kalau si Minten 2 harian tuh sudah sembuh batuknya, dan kebetulan kali ini lagi keluar si Minten. Tetapi yang lama si Minti nih hampir semingguan batuknya, sampai yang kemarin tuh yang parah. Nah ini si Mintol yang nggak mau jauh sama si Minti, sekarang lagi menemani kakaknya yang lagi sakit batuk. Meskipun dekil tetapi ada rasa perhatian nih si Mintol. Tuh mudah-mudahan aja lekas sembuh nih si Minti. Batuknya sampai nggak ada suaranya kemarin itu, suara meong-meongnya itu nggak ada teman-teman. Dan karena saya pemula bingung, baru kali ini lihat kucing bisa batuk. Ternyata kucing itu bisa batuk dan bisa demam. Saya kira nggak bisa, hanya manusia kalangan kita teman-teman yang bisa batuk. Ternyata kucing juga bisa batuk. Karena ya itu tadi, saya pemula teman-teman. Ya mudah-mudahan aja jodoh sama itu obat tetes yang saya beli kemarin itu 2 jenis. Batuknya ini batuk berat, seperti di tenggorokannya gitu, kayak apa ya, ada lendirnya atau terganggu gitu mungkin, sampai batuknya itu kayak gitu tadi. Makannya pun juga nggak seperti biasanya, nafsunya itu tuh kayak mau batuk lagi. Tuh kakaknya lagi sakit batuk malah diajak main-main sama si Mintol tuh, sampai kepalanya si Mintol dipegang tadi, mungkin bilang diem gitu. Tuh dipegang-pegang kepalanya tuh. Ya mudah-mudahan lekas sembuh dan bisa bercanda tawa dengan, maksudnya itu apa ya, kok canda tawa, maksudnya bisa main-main canda gurau gitu mungkin sama ini adiknya si Mintol. Karena jarang tidur nih si Minti semenjak ini tidur bareng dijak tidur bareng malah itu teman-teman, malah diajak main-main si Mintol nih. Karena si Mintol ini meskipun dekil ya gini, diajak tidur bareng sama kakaknya malah diajak main-main. Karena nggak ada teman lain selain Minti ini, temennya hanya Minti. Si Minten sudah suka keluyuran sekarang, nggak tahu kemana, shopping atau kemana si Minten, atau pergi ke pasar. Suka sibuk sekarang si Minten, jarang di rumah semenjak anaknya ini udah bisa ini, pasukan gotong royong ini, semenjak bisa makan sendiri. Suka ditinggal-tinggal sekarang pasukan gotong royong ini, nggak tahu, mungkin cari cowok lagi mungkin.
cari bapak lagi. Mudah-mudahan jodoh dengan obat tetes. Kucing segini nih lucu-lucunya, suka main-main. Tidur pun jarang ini si Minty semenjak sakit batuk. Sampai berapa hari kemarin saya nggak bisa upload video karena kondisinya si Minty ini cukup parah teman-teman kemarin tuh. Nah ini mereka lagi tidur. Mudah-mudahan tidurnya si Minty nggak terganggu dengan sakit batuknya, karena kemarin-kemarin itu setiap mau tidur batuk, mau tidur lagi batuk. Mudah-mudahan lekas sembuh si Minty dan gak menular ke si Mintol. Tetapi si Mintol kemarin sudah saya kasih obat tetes meskipun gak batuk, untuk menghindari menularnya batuknya si Minty ke si Mintol. Mudah-mudahan aman. Nih lagi tidur. Mudah-mudahan aja teman-teman, doain aja si Minty lekas sembuh dan bisa ceria lagi, karena batuknya yang dialami si Minty ini batuk berat seperti yang tadi itu. Tetapi yang parah yang saya ceritakan tadi teman-teman, yang 3 hari kemarin tuh cukup parah sampai nggak ada suaranya. Nih batuknya si Minty kambuh lagi teman-teman, enak-enak tidur barusan, batuknya kumat lagi atau kambuh lagi nih. Setiap mau tidur terganggu dengan sakit batuknya. Mudah-mudahan aja jodoh dengan obat tetes yang kemarin saya cari itu. Cukup parah si Minty ini. Yang parah yang 3 hari kemarin itu langsung tidur lagi, kasihan. Mau tidur terganggu dengan sakit batuknya. Kalau si Mintol ini hanya bagian tidur, makan tidur, dan bagian lari nih kalau ada apa-apa. Si Mintol ini, si Minty tidur lagi. Nah ini tidur tetapi matanya masih melek teman-teman, karena yang dirasakan si Minty mungkin masih ada rasa berat atau kesulitan mau batuk itu tadi. Di Minty mudah-mudahan lekas sembuh. Nih si Minty makannya pun, nafsu makannya berkurang. Saya baru tahu kali ini teman-teman, ada kucing bisa batuk, karena ya saya pemula. Saya kira ini hanya manusia saja kalangan kita yang bisa batuk atau demam. Ternyata kucing juga bisa flu dan batuk. Dan obatnya pun juga sudah tersedia, obat tetes buat kucing gitu. Mudah-mudahan aja lah bisa sembuh kembali dan bisa kumpul-kumpul lagi, dan bisa canda guraunya sama si Mintol itu nggak terganggu. Karena kondisinya si Minty berapa hari kemarin makannya pun yaitu tadi, kayak nafsu makannya berkurang, tidur pun terganggu gitu. Oke teman-teman, mungkin cukup sampai di sini dulu video dari kami, dan disambung di esok hari lagi, dan mudah-mudahan lekas sembuh ini si Minty. Oke, terima kasih dari kami.